Di balik jendela rumah seorang pria, seekor burung kecil terlihat sendirian, mungkin telah ditinggalkan induknya. Pria itu merasa iba, lalu mengambil burung kecil itu dan memberinya makanan khusus. Dalam perawatan penuh kasih dari keluarga itu, burung kecil itu tumbuh perlahan. Setiap kali minum dari sendok yang dipegang pria tersebut, burung itu tampak sangat menggemaskan. Hari demi hari, ia tumbuh semakin besar, dan bulu-bulunya perlahan mulai bermunculan, hingga bulunya menjadi lebat berwarna merah cerah, menandakan ia sudah dewasa. Kini, burung itu sering bermain bersama pemiliknya, terlihat sangat bahagia bersama orang yang telah merawatnya sedari kecil. Setiap kali mereka keluar rumah, si burung terbang dengan sayap indahnya, namun selalu kembali dengan lembut ke tangan pria itu. Kedekatan mereka benar-benar mengharukan, memperlihatkan betapa kuatnya ikatan kasih sayang yang tumbuh di antara mereka.